chicos, hoy les voy a enseñar a hacer un slime con solo estos ingredientes. Bien, vamos a echarle pegamento. Ok, ya le echamos. Ya le echamos talco. Y bueno, lo mezclamos. Si tienen algo para mezclarlo, usen eso. Pero si no tienen, pues tendrán que hacerlo con el dedo. Y si no bueno, ok. Bueno, aquí va quedando. Bueno, esperen. Bueno, esperen para que yo les muestre cómo quedó. Bueno, así quedó el slime. Y si quieren que les quede como más esponjoso, le echan crema. Esperen que le voy a echar colorante. Listo, ya le eché su color. Y chicos, si no tienen colorante, le pueden echar pintura, porque en este caso yo no tengo colorante, yo tengo es pintura. Bueno, pues chao, espero que les haya funcionado.